Funny Ia video. Faatalofa lava Samoa, ia o se faaopoopoga nei o le Tala o le Tau e ao pea ona e silafia ma fai ai foi au fuafuaga, o e foi e agai i uta le maumana, o e foi e agai i le sami, o e foi e agai i lalo, o e foi e agai i luga, ma o e foi e agai pulou ia afu, e ao pea ona e fuafua ma fai au fuafuaga i le Tala o le Tau. Ia faaopoopoga nei o le tatou Tala o le Tau. Mai le itu i Matu o lo mai o lo o silasila mai ai le mataitusi o le R, o le a faapena ona mafa pea le mugala. O tou tamaiti aoga, a mafa le mugala, taumafai e o i le aoga aua le avegi faamalu. Ma outou tamaiti aoga, ua ova le tou kakaa i luga o le auala ma kakaa solo i le taulaga ae le o e faaaoga tupe totogi ai tou pili, aemaise le mea lea ua tele o faaaoga e outou le telefoni, aua toe faia ni telefoni. Tou silasila mai ia au lenei, e leai ma se teine ua faapea ona vili mai ia te au, ana o lou pologa e ave ka SIM card tai $5. Aua lava, aua lava ne i toe faaaoga se tamaititi se telefoni po o ni teneti, leaga o lou te tigaina e leai ma se tenititi o faapena ona vili mai ia te au. Toe taliu mai le tatou tala i le tau i le isi pito le i Saute, i Saute le i West, tilotilo mai i le A, o le A, o le a faapena pea ona oso mai le tsunami, a o le taimi e oso mai le tsunami e faasaga i tai le mea o lo o sau ai le sami, ma momoe alu faafetoai le mea o lo o sau ai le tsunami. Aua tou te fiafia e feola, ae tou te fefefe e feoti. Se i taumafai se i tafia uma atu ai o e leaga ae.